abonnez-vous massivement à la chaîne Lissapo English Club TV. Lissapo English Club TV, oye, oye. Banapoto, Amérique, Angleterre, Tunisie, Afrique du Sud, partout dans le monde. Naebi que Lissapo English Club TV et Kangi Masolo, bozo sepe la mingi. Na sepe li pou bande ko belé, bazo apprendre. Alors, tout est comme on a leçon sur the present continuous. On avait dit, si vous voulez parler d'une action qui a lieu maintenant, Singeli, qu'on utilise sujet, verbe to be, ou conjugué en haut, verbe, il y a action, ou il y a le verbe ordinaire, ou baki si ing na souka approcher object, ou il y a le complément. Alors, il y a un élément autour baki ça. Avant de les leçon, il y a sika. Tozan un verbe moko to benga to wear, verbe to wear et comment on va W E A R, to wear. Nede so ozo bilamba ya loi bando comme loi sport wear, mo wear wana uso bilamba comme mona ba mi wear, ba batanga wear mais ala wear. To wear est le verbe porter, dans le sens il y a porter les habits. Porter les habits, pas porter à gomemeloko, mais porter il y a sens il y a bilamba. Alors, verbe to wear, on a tout ça l'attention. Ce que on a ing boy. On lui par exemple, I am wearing. Et ça plus la signification il y a j'ai porté na lati et non na zolata. Maintenant minute on a dans la chemise il y a blue shirt, na dark gray pants. Pantalon, il y a grise sombre, grise foncée, si je peux le dire. Ce que vous avez par exemple, what are you wearing? Au latini, I am wearing a blue shirt and gray pants. What are you wearing? I'm wearing, okay? Par exemple, caméraman, Dieu merci, is wearing jeans. Dieu merci, alati et non azolata. Donc, ce qui, verbe to wear, one dans le sens, il y a plus, et loko ezo soit lieu sikoyo. Pardon, et loko yo lati déjà nandaku. Alors, tout ça, on a verbe to get dressed. To get dressed, et l'imbi, on va lata bilamba. I'm getting dressed. I'm getting dressed. Anazolata bilamba. Maintenant, on a mon ami liboso mutu. Na webi say, look, tala, I'm wearing a new shirt. Na lati chemise asika. Look, I'm wearing a necklace. Na lati chenette. I'm wearing. Okay. Look, I'm wearing a wedding ring. Na lati no. Okay. Oh, look, I'm wearing shoes. Na lati pa nazolata. Mais le verbe est typiquement tolobi to okeno na sens ya nazo nazaliko sikoyo. Nedi sikoyo so do na zembo ya Fabregas eh ya mado all this for you na chaona anglais. Donc on a ça la boy no ba I am dancing nazobina sikoyo. So qui na lobi par exemple na sala na ba par exemple we all need somebody and we can lean on. When you wake up, look around, see that your dream's gone. I am rapping. Nazo rappé, sikoy. Mais verbe to wear, il faut vraiment beaucoup d'attention. Na lati. Ce que tu tiens au ing. Merci pour la bande de précision. On a pu pour comprendre, pour vous allez vraiment maïele. Alors, les autres ont continué dans la leçon 27, mais partie B. The present continuous, si on retrouve la forme négative, donc comme toujours, the present continuous is used to talk about an ongoing action in the present. Tu utiliseras present continuous pour nous relever là, action oyo doit avoir lieu sikoyo. Action doit avoir lieu sikoyo. Au moni tableau oyo comment comment y wana na leçon liboso.
tableau wana eza le même tableau. Mais maintenant, il y a une différence. Entre helping verb, na base form, tu as ici une autre colonne, autre comme not. Not, on a pour la négation. Par exemple, dans Saliboy, I am not eating. Nazo liate, pour nazo bina. I am not eating. I'm not eating. I'm not eating. I'm not eating. Donc, je ne suis pas en train de manger. Nazali koli yate. Au moni, to zongi ba faire benabiso na soto tiaki. Speak, eat, pour nous embrouiller. Mais yo mon koro ke na Google. Na Google koro comment? profdanglais.com. Sur mi profdanglais.com. Et vous pouvez liste à verbe selon niveau na yo. Baché niveau 1, niveau 2, niveau 3. Nous avons débutant peut-être ou cliquer dans niveau 1 ou la liste tala ba verbe les plus de 100 verbes. Ba traduisable ba verbe en français et au songa. OK. Alors merci. Tozana première phrase na biso toloba I am not speaking French. Nazolo ba français te. I am not speaking French. Okay? You are not eating fufu. Ozolia fufu te. You are not. Comment ça na not te? Pour ça la négation. We are not sleeping now. Tozola la te pour tozer kolamuka tozotala. Alors, they are not writing a letter. Bazo koma lettre te. He is not going to school. Azo kende école te. She is not calling the boss. Azo benga boss te. I am not cooking fufu. Nazolamba fufu te. Totia sko ba kombo bato. So totia kombo ya mutu moko. Elingo bato cha is. Ya bato mi bale ogotia are. Monsieur Pongo, Mr. Pongo is not talking on the phone. Monsieur Pongo azo solo na téléphone te. Mr. Shita is not writing a letter. Monsieur Shita azo koma lettre te. Mr. Bihata Ilenda is not playing soccer. Monsieur Bihata Ilenda azo beta balete. Mr. Ben Lobish is not coming here. Monsieur Ben Lobish azoya awate. Professor Duma and Professor Mukengeshai are not singing now. Professor Duma na Professor Mukengeshai bazoye mbasiko yote. Sau and Tona are not praying now. Sau na Tona bazo sambela siko yote. Patricia Bihata is not calling the boss. Patricia Bihata azobenga patron te. Mr. Bondo Nzambila and Mrs. Ilua are not writing now. Monsieur Bondo Nzambila
na madame Nere Ilua bazo komasiko te are not writing now. Jude and Dieu merci are not eating now. Jude na Dieu merci bazo lia siko yote. Deux personnes toujours. President Vladimir Putin and President Tshisekedi are not talking now. Président Vladimir Putin na Président Félix Tshisekedi bazol solo la sikoyote are not talking now. President Kabila is not ruling now. The verbe to rule. Rule is a verbe diriger. President Kabila is not ruling now. Président Kabila ne dirige pas maintenant pour Azali, ex-président. Notre loi, Mrs. Janine Mabunda is ruling now at the assembly. Maman Janine Mabunda a dirigé Sikoyo l'assemblée. Alors, il y a un peu d'éléments dans la bakisa. Present continuous, to sale la yango pe, so ki ozo lebela, likambo o ezo continuer na une courte période de temps. De likambo sala sikoyo, na likambo zo na période moko songolo pakala. Par exemple, mikolo yo so ozo bima tongo po na osala par exemple ko na sala formation moko boy. Oloba ozo sala par exemple la formation en management. Oloba I'm studying management these days. Nazotanga management mikolo oyo. Ozomona doni ngoloba otango sikote mais ezana suite moko dans la période moko ya temps. Unikin students are not studying. Ba étudiants unikin bazotanga te. Donc bazana ndako. Bazotanga te dans ngongo tozoloba. Pour ezalo la suite logique. Donc pour une période. I am not sleeping. Nazola la te po nazo ningisa nzoto na ngai. OK? Nde yango wana forme négative. Eza pasité oche I am obakisi not oche verbe na ing et pe OK kuna. Alors moi conseil moke po oime ko la langue. Oye par exemple langue ndeti nga moko boye nazo bakisa langue japonaise. Mais pona meko la langue wana naza na ba stratégie nanga soto zuika mo eloko moko na pratiquer yango. Nazuika mo eloko moko na pratiquer. Alors donc tant ozuye eloko ya mokie boye esengeli na bino ko pratiquer. Donc o sala ba phrase no moko na ndako au besoin na pesi numéro ya 081 68 01 002 ou comment même na WhatsApp. Au tindi ba phrase na WhatsApp to ko corriger ba phrase na yo to zongiseli yo. Ça na ba phrase na yo. Ta ba phrase nga na sali pour na present continuous. Est-ce que monsieur est correct? Na ba phrase wana to tangi yango na baninga na ngai et bongo to zongiseli yo feedback pour toujours na oyeba ko améliorer. OK. Merci ezalaki bongo sur leçon 27B present continuous mais na forme négative. Pekobo sanate to wear verbe kolata na I am wearing pour na traduire na lati. Merci beaucoup kobo sanate ko cliquer ngonga pote ozala o s'abonner na chaîne na biso. Ciao bana membre. Moko bazola accepter na ndenga lingala pour comprendre facilement. Bele bozo déplacer bozo kina mboka ba paya ozo na monoko anglais bozo na et compréhension na likambo ba ko biso ya pete o comprendre anglais te ba tindi ko mulai pona ba schéma ko sama ko ba monoko anglais a pete ça simple langue ko banga ngote bokota na club s'appelle English TV bango ba laxa ka pena na ndenge ke muto azana matière ko banda 01 o ka penda how are you tisuka